I khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka step, wa yap kamwa 22 ngut kiwa u ingke, namo ki tourist, hadien wa hap u thah wa jur ha Pakistan resort town. Tæ ton sdang i cha ki khubor. I thaw u ingke suwari, namo ka Winter Wonderland ka ri Pakistan, da chim ko ya i jingim ki 22 ngut ki bru ha Pakistan Mountain Resort Town ka Murree. Kiwa u ingke suwari namo ki tourist kiwa wan di pait ya ka hill station wa em ha sor, yow lehke wa u thah u wa da sdang wow hap naduh katu ka sngi Tuesday, ym ye de ki u mih na itæ i thaw, neidaw wa sih i bneiñ, wei i sah block wa jur. Katkam wa da report da ka Reuters da ong, wa dang tam chi lak tylli ki gari wa wan cha itæ i thaw, wei kamwa chi hajar tylli ki gari da sah kut ki, neidaw wa jur wa ra wa hap u thah, wei neidaw wa hap ki deiñ, da piah da jet ki gari. Katkam wa da report da ka Associated Press da ong wa, da yap haduh 22 ngut ki bru, wa kynthup lang ya phra ngut kiwa na yung na sem uwi u police officer u wa da yap lang, u wa da tip pyrtuit kam u Naveed Iqbal. Kiwa yap toh 10 ngut ki manpa, 10 ngut ki khynnah, wa ar ngut ki manbei. Ki pulit da report kiwa ynru ngut da yap ki hapoh gari neidaw wa kjam palat, katwa kiwi wan ym pu em u che wa nei i daw yap ki, tangwa da ngait wa da duh lyer ki hei wow ring mynsiem, neidaw wa da jur palat wa hap u thah. U Interior Minister ka Pakistan u Sheikh Rashid da ong u, wa ki chipai da pynkhreh ki wow pynkhuid ya u sarok, wei wow pynlait im ya ki hajar ngut nei sahkut hajan Murree, kamwa 70 kilometer north east ka capital Islamabad. Tæ du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka step. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ham da mu ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng cho cho phi yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.